وسلم، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين. شهود لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة إلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم الفاتحة إلى جميع أولياء الله تعالى، ثم الفاتحة إلى جميع المصنفين، ثم الفاتحة إلى أبي خليل بنغلان، ثم الفاتحة إلى جميع مؤسس نهضة العلماء، وجميع آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وخالنا وخالتنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا. شهود لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Èsapora dhusana, moghâ-moghâ sareng Allah èpatèra kobhurra, moghâ-moghâ sareng Allah èpamaso'a sowarghâ bighairi hisab bân ètempattaghi tempat sè molja. Bân mandhâr-mandhâr kalowarghana kaulâ bân sampèyan, kaulâ bân sampèyan bân kalowarghana kaulâ bân sampèyan, kalabân barokahna pangajiyân, barokahna jami'i muassis Nahdlatul Ulama, ollè barokah dhâri sadhâjâna, wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kaffatan ammatan min masyariqil ardi ila magharibiha, fi barriha wa bahriha. شهود لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Fatihah sè terakhir, khususaghi dâ' ka bângasepona Ahmad Faisal sè ampon sèdhâ, èngghi ka'dinto Haji Abdul Munif, Haji Misli, Haji Hasim, Tia, Haji Abdul Majid, Hajjah Siti Aminah, wa jami' usulihim wa usul usulihim wa furu'ihim wa furu'i furu'ihim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tes, tes. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه من يومنا هذا إلى يوم النهضة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أما بعد. علماءنا الكرماء ومشايخنا الأعزاء. Ajunan sè molja para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, para ustad, para ustadzah, sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama, tor jhughân sadhâjâ badan otonom èpon sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè samoghâ'â è sa'at samangkèn, kalabân barokana papangghiyân ka'dinto, kalabân barokana majlis èlmo, kalabân barokana bulân Ramadan, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan terros ngaollèya rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi mènangka shahibil bait, sakalowarga sè bâdâ è ka'dinto, sè jhughân samoghâ sadhâjâna terros èparèngana kamolja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sareng Allah èparèngè kasempatan kaangghuy bisa aghi-pangghi è tempat ka'dinto, bermujalasah, bermuwajahah è tempat ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat, è dâlem kabâdâ'ân sekken iman, sekken Islam, kaparèngan nikmat sè sanget rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè samoghâ'â nikmat ka'dinto terros èparèngngaghina sareng Allah, terros ètambâ'âna kasamporna'anna sareng Allah ila akhiril hayah. Ta' ècabut nyabâna abâ' kajhâbhâna ècabut è dâlem kabâdâ'ân nyambi iman, nyambi Islam. Ta' ècabut nyabâna abâ' kajhâbhâna ècabut è dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kadhu kalèpon, sholawat sareng salam samoghâ'â terros èatorraghina dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Sabâb kalabân abâ' mabânnya' sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abâ' ka'dinto bhâkal semakin ngaghungè hak kaangghuy ngaollè syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajân bânnya' orèng ka'dinto asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka kemungkinan orèng ka'dinto èsyafa'atin Ghustè Kanjeng Nabi jhughân sajân rajâ paghi' neng akhèrat. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, èngghi ka'dinto kabulâna Allah yang tidak akan lepas daripada dosa. Sadhâjâna kulluna mudznibun, sadhâjâna dâri abâ' ka'dinto rajâ dosa. Tapè alhamdulillah, kalabân sareng Allah ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpastè dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sabâ' jhubâ'ân abâ' paghi' neng akhèrat pagghun ghi' èasak bân Ghustè Kanjeng Nabi, pagghun ghi' èsyafa'atin sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafaat rè bân engko' èpasiyap kaangghuy ahlil kabair, ahlil kabair. Kabulâna Allah sè ngalakonè dhusa-dhusa rajâ dhâri tang ommat paghi' èsèmpena bân sèngko' untuk dimanfaatkan paghi' neng akhèrat. Dhâddhi, bilâ èkèr-pèkkèr, tan-tarètan, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sakadhâng ta' mèkkèrè ka Ghustè Kanjeng Nabi, ta' apangrasa parotangan ka Ghustè Kanjeng Nabi, tapè Ghustè Kanjeng Nabi bân bâkto mèkkèrè abâ' neng akhèrat, kaulâ bân sampèyan bân Ghustè Kanjeng Nabi èdântos. Èdântos dân kaulâ sareng panjhennengngan sareng Ghustè Kanjeng Nabi, parajâi dhusana abâ', Ghustè Kanjeng Nabi ampon siap kaangghuy nyafa'atè. Samoghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan tamaso'a dâ' ka golongan kabulâna Allah sè ngaollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dân kaulâ pernah madâpa' perihal syafa'atul uzma paghi' neng akhèrat. Sè ka'dimma è bâkto ka'dissa' Ghustè Kanjeng Nabi èstona ampon sareng malaèkat ampon èghiring kaangghuy maso' ka sowarghâ. Sèngghâ Sayyidah Fatimah Az-Zahra marèksanè ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Aba, abdhina ghu'-lagghu' neng akhèrat bilâ terro tapangghiyâ sareng ajunan, è ka'dimma sè èsarèya ajunan?" Kadhi ponapa jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi? "Sarè engko' neng è mahsyar abhârengngè ommat." Padahal è bâkto ka'ènto Ghustè Kanjeng Nabi ampon èsiap-siap, ampon èghiringnga maso' ka sowarghâ. Bilâ èdhâbuwâghi ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ka'dinto tempaddhâ ajunan, ya Rasul," tidak sedikit pun keluar senyuman dari lisan Ghustè Kanjeng Nabi, tapè justru sè kalowar dhâri lisanna Ghustè Kanjeng Nabi, "Engko' ma' kadhibi', è dimma tang ommat?" Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bâdâ istilah ghu'-lagghu' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto bhâkal akompol è dâlem sèttong liwa'. È dâlem sèttong bendera, sè benderana ka'dinto sè ngastanè Ghustè Kanjeng Nabi, sajâ-rajâna bendera ka'dinto arombongan maso' ka sowarghâ, sè noro' benderana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana dhâbuna Ghustè Allah neng Al-Qur'an, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara," arombongan bânnè bi'-dhibi'ân. Sèra sè mimpin rombonganna? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dân kaulâ sareng panjhennengngan wajib hokomma maos sholawat. Dhâddhi bilâ èparèksanè kadhi ponapa hokomma maos sholawat? Èngghi wajib. Aponapa? Sabâb sholawat ka'dinto rukunna sholat. Orèng mon ta' maca sholawat, sholatta ta' sah, bhunten. Maka sholawat ka'dinto hokomma wajib. Karena jhât Ghustè Allah sè makon, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Ghustè Allah sareng para malaèkat asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, masa' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan pas ta' asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, kan ka'dinto tasalèp ka'dinto. Maka hokomma asholawat ka'dinto wajib. Samoghâ barokana papangghiyân malem arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ terrosa èrejhekkèna sareng Allah kaangghuy bisa maos sholawat. Ka'dinto tan-tarètan usa èngen-angen terros neng è atèna abâ', sabâb orèng maos sholawat ka'dinto mènangka rejhekkè dhâri Allah. Maos sholawat ka'dinto ghâmpang. Cè' ghâmpangnga. Sesederhana "Allahumma sholli ala Muhammad" kan ghâmpang. Napa berrâ'ân? Jhâ' ta' lowang napa? Jhât kalakowan bhâghus nè gratis. Sakadhâng mon kalakowan jhubâ' nè usa majâr karcis ta' ghi. Kalakowan bhâghus gratis, kalakowan jhubâ' usa majâr karcis. Anapa orèng ma' sennengngan alako jhubâ'? Lah, di sinilah esensi daripada ibadah. Bahwa esensi daripada ibadah ka'dinto, waalaikumsalam. Ibadah ka'dinto esensinya adalah è ka'dimma abâ' ka'dinto bisa makala pangaterrona abâ' amennangngaghi ka pangaterrona Ghustè Allah. Ka'dinto inti daripada ibadah. Dhâddhi, mon abâ' ibadah ka'dinto tadâ' rasa sengka, berarti ka'dinto bânnè ibadah, ka'dinto kebiasaan. Mon ibadah harus ada rasa sengkana. Karna sè èoladhi bân Allah, di mana abâ' nèka bisa makala rasa sengkana abâ', ajhungadhâ'aghi ka kasokanna Ghustè Allah. È dâlem hadis qudsi, Ghustè Allah madhâbu, "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, ma zada dzalika fi mulki syai'a." He, tang kabulâ, jhâ' sakènga bâ'ân kabbhi rè, sakabbhina manossa, sakabbhina jin, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, dhâddhi palèng taqwana mahlukka Allah kabbhi, ma zada dzalika fi mulki syai'a, ta' kèra nambâi ka kamoljâ'ânna Ghustè Allah. Begitu juga sebaliknya. "Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, ma naqasa dzalika min mulki syai'a." Enten ta' ngorangè kamoljâna Allah, makè sakabbhina makhluk nèka maksiat kabbhi ka Allah. Artèna napa, tan-tarètan? Sè èoladhin sareng Allah bânnè bânnya' sakonè'en ibâdâna abâ', bhunten. Tapè sè èoladhin sareng Allah, è ka'dimma abâ' ka'dinto bisa makala rasa sengkana abâ', bisa makala rasa lessona abâ' sè èmennangngaghi kasokanna Ghustè Allah ka'dinto. Esensi daripada ibadah. Bahkan Ghustè Allah madhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, bâ'ân bân engko' èsoro asojud, asojud terros karna bâ'ân ta' andi' napso." Mon tang kabulâ rowa bân engko' èsoro abhâjâng dhing bu-sobbu, misalla, arowa tao kacellep, arowa tao kangantok. Tapè cellebbhâ ngantogghâ pagghun èjâ-kajâ, èpakala, amennangngaghi ka tang parènta, di situlah nilai yang sangat luar biasa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, asholawat ka'dinto ringan sekali sebenarnya. Tapè orèng-orèng sè èrejhekkè'è maos sholawat, ka'dinto namong orèng-orèng pilihan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem arè samangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan napa berrâ'ân hadir ka tempat ka'dinto? Tidak ada beratnya. Jhâ' ghun la dâ-padâ ju'-toju' kèya, enten ta' èsoro mèkol bhâta, ta' èsoro nyèksèk bhâko. Ghun èsoro ju'-toju', ko'-roko'an nèka èangkè'èn jeruk, samangka napa, ndak ada beratnya. Tapè karna nèka kalakowan ibadah, akhèrra berrâ' ka abâ', bhender ghi? Gitu. Inilah esensi daripada ibadah. Tapè dhân kaulâ tidak pernah khawatir, misalnya setiap kegiatan Nahdlatul Ulama itu ta' patè rajâ, anggotana ghun sakonè', dhân kaulâ ndak pernah khawatir. Bâdâ keterangan è dâlem kitab Nashoihul Ibad itu yang mengatakan bahwa Ghustè Allah nèka bilâ cinta ka seseorang, bilâ senneng ka sèttong-sèttong, maka Ghustè Allah ka'dinto tidak akan mengizinkan orang lain kaangghuy cinta ka orèng kasebbhut. Mangkana wali-walina Allah nèka sakadhâng ta' bânnya' orèng tao. Karna anapa? Sengaja bân Allah ta' èpabâdâ rèng tao, karna Ghustè Allah cemburu bilâ wali ghânèka èsemma'è bân orèng laèn. Sehingga maso' ka dâlem dhâbu, "Kam mim masyhurin bi barakatil mastur." Bânnya' justru orèng-orèng sè viral, viral, viral itu, pangajiân sè jâ-rajâ, jâ-rajâ, jâ-rajâ itu, bân Allah èpasamporna barokana pangajiân sè nè'-kènè' enga' nèka. Dhâddhi, Allah nèka bilâ senneng otabâ cinta ka sèttong orèng, bân Allah orèng ghânèka ta' èpaterkennal, bhunten. Ta' èpabânnya' sè onèng. Anapa? Karna Ghustè Allah ingin bermesraan dengan orang tersebut. Berarti sè viral-viral ka'issa' ra bânnè kekasihna Ghustè Allah, èngghi wallahu a'lam. Ghulâ madâpa' nèka mangkèn sopajâ abâ' nèka pagghun semangat, walaupun kabâdâ'ânna jam'iyana nga' nèka. Nèka insyaallah bhâkal dhâddhi jam'iyah sè terros barokah, jam'iyah sè terros tabhârengngan bân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ghânèka sebagai muqaddimah dâri bhâdhân kaulâ kaangghuy madâpa' ponapa sè bhâdhi èpadâpa' malem arè samangkèn. Karna anapa mon orèng ngajhiyâ nèka ma' mostè adu'a dhimèn? Karna orèng ngajhi nèka mamaso'a èlmo ka dâlem atè. Dhâddhi atè nèka bâddhâna Maka sebelum ditaklim, sebelum èparèngè èlmo, mesthèna atè nèka harus dibersihkan terlebih dahulu. Harus ada tazkiyatun nafsi, baru ta'allum. Nèka bulângan daripada ru-ghuru seppo. Palèng bhunten adu'a dhimèn. Karna aponapa, tan-tarètan? Atè ka'dinto bâddhâ, mènangka bâddhâ. Sanaossa sè èpamaso' ka dâlem bâddhâ ka'dinto aèng Zam-Zam sakalipun, manabi bâddhâna kotor, bilâ èpakalowar aèngnga pagghun kotor. Tapè manabi bâddhâna bersè, lumayan, bhunten, ta' patè berdampak ka kotorra aèng. Lah nèka parlona abâ' kaangghuy dân kaulâ amokoddimaè enga' ghellâ' sopajâ abâ' nèka terus memberi harapan besar ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sè èbâca'a malem arè samangkèn ka'dinto carètana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bâri' ka'dinto membahas tentang nasab daripada Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâri jihat aba sareng jihat ummi. Ternyata bilâ èrus-urus, abana Ghustè Kanjeng Nabi Sayyid Abdullah sareng Sayyidatuna Aminah ka'dinto ngennèng majhâdhi' tello popo. Sayyidah Aminah ka'dinto tello popona Sayyid Abdul Muttalib dâri jihat aba. Ternyata dân kaulâ maos keterangan, Sayyidina Muhammad, Ghustè Kanjeng Nabi, sareng Sayyidah Khadijah ka'dinto padâ ngennèng majhâdhi' tello popo. Ghustè Kanjeng Nabi ka Sayyidah Khadijah amajhâdhi' tello popo. Maka karna dân kaulâ ka'dinto hanya membaca sekilas keterangan ka'dinto, tidak sempat memperdalam, dân kaulâ akan terus mengejar ada sir apa di balik orèng ngabin majhâdhi', di balik orèng lakè' ngabin majhâdhi'ân ini ada sir apa, ada rahasia apa. Ghustè Kanjeng Nabi ka Sayyidah Khadijah ngennèng majhâdhi' tello popo. Abana Ghustè Kanjeng Nabi, Sayyid Abdullah, ka Sayyidah Aminah ngennèng majhâdhi' tello popo. Lah, alhamdulillah. Dân kaulâ ka'dinto ka binè ngennèng majhâdhi' tello popo. Lah, di situ dân kaulâ tertarik untuk memperdalam, ada apa di balik majhâdhi' tello popo nè. Bhunten, ini janda. Omah janda. Can rèng Jhâbâ, "Ojo rabi rondo, sunnat iku loro." Jhâ' abinèyan randhâ, karna asonnat nèka sakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ dhâbu, adhâbuwâghi ketika ènto. Orèng mon terro suksessa è dâlem hal ekonomi, tapè lagi-lagi dân kaulâ masih belum memperdalam tentang ini. Mudah-mudahan bân Allah èparèngè taufik kaangghuy bisa ngèlmoèn mokoddimah-mokoddimah nèka. Orèng mon terro suksessa è dâlem urusan ekonomi, nyarè binè sè omorra è attassa abâ'na. Oke. Bâdâ orèng ngoca'aghi nga' nèka. Maka semacam ada keterkaitan nèka antara temuan-temuan, napa nyamana, nasab Ghustè Kanjeng Nabi sareng bahasa itu. Kalabân partolonganna Allah, kalabân terros dân kaulâ amotola'ah, moghâ-moghâ dân kaulâ mangghi jhâlân keluar daripada kejanggalan itu. Dua, Ghustè Kanjeng Nabi sareng rajina majhâdhi' tello popo, Sayyid Abdullah sareng rajina majhâdhi' tello popo. Rahasia sir di balik majhâdhi' tello popo, terros sir di balik orèng ngabin orèng binè' sè omor è attassa. Nèka, insyaallah mon tapangghi bân kaulâ bhâkal èpadâpa'. Penasaran. Penasaran. Ada apa? Penasaran, ya. Èngghi, mandhâr dhuli èpangghi. Ngèn ta' sempat dân kaulâ, urusan ghi' cè' bânnya'an, ya Allah. Dhâddhi ka'dinto nasab Ghustè Kanjeng Nabi. Terros Ghustè Kanjeng Nabi mangkèn maso' ka wiladatuhu, kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi. Wulida sallallahu alaihi wasallam yaumal itsnain, masyhur èngghi? Ghustè Kanjeng Nabi lahir arè Sennèn. Dhâddhi arè Sennèn ka'dinto hari yang paling baik. Di dalam, kita terlepas bahwa arè Jumat ka'dinto Sayyidul Ayyam. Tapè arè Sennèn ka'dinto jhughân termasuk hari-hari yang terbaik, dhâbuna Al-Imam Ibnu Hajar. Mon bâdâ orèng madhâbu, Arè malem Jum'at nèka nyaman mon apolong tèdung bân keluarga. Karna padâ bân matè'èn 40 orèng kapèr, ca'èpon. Mon bâdâ dalilla dân kaulâ kèng terro ngolagghâ. Orèng apolong tèdung bân binèna malem Jum'at padâ bân matè'è 40 orèng kapèr. Mon bâdâ dalilla kèng terro ngolagghâ kaulâ. Sèra bhâi. Ghânèka dalilla orèng tokang juwâl jhâmo, ma'lè jhâmona paju. Ghi. Sè palèng bhâghus napa? Èngghi arè Ahad malem Sennèn. Lahèr Ghustè Kanjeng Nabi arè Sennèn. Ghânèka arè sè palèng bhâghus. Arè Sennèn èngghi bhâghus kabbhi mon polana jhâ' rèngan orèng akaluwarga. Pokok ta' è dâlem kabâdâ'ân haid, ta' è dâlem kabâdâ'ân apasa. Mon è dâlem kabâdâ'ân apasa, èngghi kafarat dhâggi'. Mon è dâlem kabâdâ'ân haid, èngghi ta' saè, karna dhâggi' bilâ dhâddhi ana'na kabâris ana' judam, dhâggingnga jhubâ' bân laèn samacemma. Ta' bhâghus. Pon. Lahèr Ghustè Kanjeng Nabi arè Sennèn, bulân Rabiul Awal, taonna bâkto ka'ènto dikenal dengan tahun gajah, karena bâkto ka'ènto Raja Abrahah mangkat dari Yaman untuk menghancurkan Ka'bah. Aponapa Ka'bah waktu itu kok ingin dihancurkan? Raja Abrahah nèka ongghuna bhâghus, kan? Anu, tan-tarètan. Raja Abrahah nèka ongghuna seorang raja yang bagus. Beliau itu baik sebenarnya tujuannya è dâlem menghancurkan Ka'bah itu, yaitu untuk ngodi'in naghârâ Yaman, cuman dengan cara yang salah. Karena waktu itu didengar neng è Mekkah nèka selalu didatangi rombongan pada saat musim haji, dan di sana ada pusat peribadatan yang berupa Ka'bah. Akhirnya Raja Abraha ini ingin membuat tempat ibadah tandingan, tapi bânnè untuk orèng Islam, untuk orèng Nasrani. Aghâbây gereja cè' rajâna neng è Yaman. Nah, untuk ma'lè Yaman, karena Raja Abraha melihat Mekkah nèka makmur gara-gara tiap tahunnya kedatangan kafilah-kafilah untuk melaksanakan ibadah haji. Akhirnya Raja Abraha nèka abâdhi tempat ibadah untuk orang Nasrani, yakni gereja neng è Yaman sedheng rajâna. Tapi seiring berjalannya waktu, gereja itu pagghun belum bisa menandingi Ka'bah. Bâdâ orèng Mekkah waktu itu ngèdhing bahwa tujuannya Raja Abraha nèka abangun gereja neng è ka'imma è Yaman untuk menandingi Ka'bah. Akhirnya orèng Mekkah ghânèka ta' tarèma. Dia mengambil kotoran manusia, non ghellâ' non, mengambil kotoran manusia, kotoran manusia nèka èlit-bulittaghi ka dhung-ghedhungnga gerejana Raja Abraha yang dibuat di Yaman pada waktu itu. Akhirnya Raja Abraha ta' tarèma. Ini loh kunci napa nyamana, penyebab awal anapa Raja Abraha itu ingin menghancurkan Ka'bah. Nah, anapa ma' napa nyamana ma' dinisbatkan kepada fil? Èngghi karena memang yang disinggung oleh Al-Quran fil. Anapa ghâjâna Raja Abraha itu merupakan kendaraan perang yang sangat spektakuler sekali pada waktu itu. Nyamana, ya Allah, Mahmud, mon ta' sala ghi. Nyamana Mahmud. Tidak ada cacatnya sekali itu gajah, besar luar biasa, kèng ghun kakoranganna sèttong ghun, bunto'en nè'-kènè'. Bunto'en ta' sesuai bân. Oke, ta' sesuai bân bhâdhânna. Bhâdhânna rajâ, bunto'en nè'-kènè'. Biyasana mon orèng jâ-rajâ jât kadhi ka'dinto. Enten kan. Kan sè penting anu. Jadi kan, nèka, napa nyamana kekurangan daripada fil, daripada ghâjâ sè ètompa' sareng Raja Abraha itu. Arè Sennèn, tèngghâl ta' osa ambes-ambesen, ndak apa-apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè Sennèn bulân Rabiul Awal tahun gajah. Nah. Terros, tangghâl saponapa? Bâdâ sè adhâbuwâghi qila sanihi. Bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 2 bulân Rabiul Awal, bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 8, bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 9, wa qila sani asyara, bâdâ sè adhâbuwâghi tangghâl 12, wa hadza huwal masyhur indal jumhur. Dhâddhi, misalla bâdâ è kèyaè madhâbu tangghâl 2, èngghi jhât bâdâ dhâbu sè ketika ènto, kèng ghun sè masyhur adalah tangghâl 12. "ولم تجد أمه لحمله ثقلا ولا وهما، ثقلا ولا وهما." Ghustè Kanjeng Nabi, è bâktona ummina ka'dinto hamil, ummina Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tidak sedikit pun merasakan tsiqal, ta' arassa berrâ' bhunten. Tidak selayaknya, apa nyamana, perempuan-perempuan hamil pada umumnya, ولا وهما, bân bhunten jhughân ta' ngèdhâm, ta' ngèdhâm bhunten. Ta' enga' orèng-orèng biyasa, sakadhâng ngèdhâm mon ta' ètekkanè dhâggi' pas jhâilân, apa. Ten, Sayyidah Aminah ka'dinto, tes, tes. Tes, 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 tes. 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 Tes, tes. Kaè, manabi ka'dinto, Di'? Tes, tes, tes. Tes, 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 tes. Tes, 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 tes. Tes, satu, dua. Tes, tes, satu, dua. Tes, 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 tes. Tes, satu, dua, tiga lah, kenapa? Santai, santai. Tes, tes, santai. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ummina Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è bâkto lahir Ghustè Kanjeng Nabi, bhunten, è bâkto hamil Ghustè Kanjeng Nabi, ta' arassa berrâ', ta' arassa ponapa, ta' arassa ngèdhâm. وذكر بعضهم أنها وجدت ثقلا في ابتداء العلوق. Bâdâ sabâgiyân ulama sè adhâbu, ummina Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ghun arassa berrâ' dâ'-adâ'ân malolo, وخفة عند استمرار الحمل ليكون في ذلك خارجة عن المعتاد. Dâ'-adâ'ân malolo sè sakè', dâ' budina ampon ta' sakè'. Èngghi laèn ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. È bâktona Ghustè Allah ka'dinto mamaso'a Nur Muhammad ka rahimma, ponapa nyamana? Ka rahimma Sayyidah Aminah. Kan bâkto ka'dinto, ponapa? Tentang Nur Muhammad ka'dinto bânnya' sè bertanya-tanya. Karena Ghustè Allah ampon aparèng pengumuman, kan. Ghustè Allah ampon aparèng pengumuman bahwa Ghustè Allah ka'dinto nyipta'aghi Nur Muhammad qoblal asya. Nur Muhammad sareng Allah ècipta è sabellunna sakabbhiyânna parkara sè, napa nyamana, parkara sè bâdâ ka'dinto. Akhèrra alam ka'dinto bertanya-tanya. Alam ka'dinto atanya, "Nur Muhammad rè dhâggi' èsabâ'â ka apa bân Allah?" Mangkana èsebbhut neng è Maulid Dibai, "قيل هو آدم." Pola Nur Muhammad rè bân Allah èsabâ' neng Nabbhi Adam. Èjâwâb, "قال آدم به أنيله أعلى المراتب." Bânnè Nabbhi Adam, justru Adam ngaollè dârâjhât sè tèngghi polana Nur Muhammad. Berarti Nur Muhammad bânnè Nabbhi Adam itu sendiri, tapè Nur Muhammad nèka sesuatu yang lain daripada Nabbhi Adam, bân sesuatu itulah yang menjadikan Nabbhi Adam nèka ngaollè dârâjhât sè tèngghi. Atanya polè alam, "قيل هو نوح." Mè' pola Nur Muhammad bân Allah èpawujud Nabbhi Nuh. Èjâwâb, "قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب." Justru Nuh selamat dari badai tufan itu gara-gara Nur Muhammad ini. Berarti bukan Nabbhi Nuh. Ètanya'aghi polè bân alam, "قيل هو إبراهيم." Adakah Nur Muhammad itu berwujud Nabi Ibrahim sebagai Abul Anbiya wal Mursalin, sebagai nabi sè Pangèranna nèka nyarè dhibi'? Asalla peddhâng bulân, mè' pola bulân rèya Pangèran. Peddhâng arè, mè' pola arè rèya Pangèran. Nyarè dhibi' Pangèran. Pada saat semuanya itu menghilang, Nabi Ibrahim punya kesimpulan, "Oh, ini bukan Allah." Karena Allah itu la yuhibbul afilin, tidak hilang. Berarti semuanya ini bukan Tuhan. Nah, karena Nabi Ibrahim nèka bisa menemukan, napa nyamana, ketauhidannya dengan cara berpikir sendiri, akhirnya alam mensinyalir mungkin Nur Muhammad bân Allah èpawujud Nabi Ibrahim. Èjâwâb, "Bânnè pagghun. Bânnè Nabi Ibrahim, "Qala Ibrahimu bihi taqumu hujjatuhu ala ubbadil asnami wal kawakib." Justru Ibrahim nèka bisa, napa nyamana, bisa andi' hujjah, andi' pamikiran, andi' penemuan tentang Pangèran gara-gara Nur Muhammad itu. Justru Nabi Ibrahim andi' jawaban è bâkto melawan, sèra, Raja Abraha itu. Gara-gara Raja Abraha ini. Raja Namrud, è bâkto alabân, napa, punya hujjah alabân Raja Namrud waktu itu, gara-gara Nur Muhammad ini. Carètana, napa nyamana, berhala-berhala yang dihancurkan itu oleh Nabi Ibrahim, marè ghânèka kapaghâ bân Nabi Ibrahim èkalongaghi neng è arca è berhala sè palèng rajâ. Bâkto ètanya'aghi bân Namrud, "Bâ'ân Ibrahim, tadâ' orèng polè è dinna' sè apolong bân bâ'ân. Mostè bâ'ân sè maancor arca-arca rèya." Akhèrra ca'èpon Nabi Ibrahim, "Bo, coba bâ'ân atanya ka arca sè palèng rajâ. Ta' dâ' iyâ kan kapaghâ èkakalong bân arca sè palèng rajâ rowa." Akhèrra Raja Namrud pas ajâwâb, "Ghendheng bâ'ân Ibrahim, ghilâ bâ'ân Ibrahim. Jhâ' arca rowa ta' bisa aghuli, ta' bisa amadâ' remma. Ma' pas èsoro atanya, ma' bisa maancor-maancor arca sè nè'-kènè'." Èbâlik bân Nabi Ibrahim, "Iyâ, mon jhât arcana bâ'ân sè rajâ jiyâ ta' bisa amadâ' remma, ta' bisa aghuli, ta' bisa abhânta, ma' èsembhâ." Loh, di situ kecerdasan Nabi Ibrahim luar biasa. Nah, akhèrra alam nèka bersinyalir, oh, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim è bâkto èpamaso' ka lem apoy, bân apoy ta' èkello', bhunten. Dhâbuna Ghustè Allah, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Lah nèka mangkana anapa ma' ètambâi wa salaman? Karna mon ghun ambu ghân bardan malolo, bisa jadi Nabi Ibrahim nèka calaka' kèya, matè kedinginan. Mon ghun, "Ya naru kuni bardan," he apoy, cellep bâ'ân. Pas cellep ghâllu bisa jadi ngetter è lem apoy nèka. Makè cellep. Akhèrra pas ètambâi wa salaman. Inilah yang disampaikan sareng salah seorang pemateri bâkto ghânèka seminar kebangsaan membahas tentang Nahdlatul Ulama, bahwa harakatud dakwah è dâlem Nahdlatul Ulama itu bukan hanya untuk, napa nyamana, untuk memberikan reaksi terhadap gerakan-gerakan negatif, bhunten. Artinya misalnya kemaksiatan, ya harus kita perangi dengan amar ma'ruf, di-sweeping dan lain sebagainya. Lah nèka ghun ngangghuy kaedah salaman saja. Tidak ada kaedah, ngangghuy kaedah bardan saja. Tidak ada kaedah salamatul uqba. Mon Nahdlatul Ulama ini harakatud dakwahnya dâ' remma sè dhâddhiyâ maslahat. Bukan hanya, "Oh, ini benar, ini harus dilakukan." Tidak benar kalau di bulan puasa itu bârung mokka'. Tidak benar kalau di dalam tahun baru itu orèng ajual trompet sebagai alat malahi. Tidak benar kalau orang-orang ini mengadakan tempat-tempat hiburan malam. Solusinya apa? Ratakan. Bukan solusi itu. Karena ibarat Nabi Ibrahim ghellâ' hanya berhenti di bardan. Bisa jadi itu membawa dampak yang lebih besar. Prinsip di dalam dakwah itu harus salamatul uqbah, sehingga nek ètambâi bardan wa salaman. Harus kita kawal. Misal kita afatwa, "Ah, tidak boleh menjual trompet di malam tahun baru, hukumnya adalah haram karena itu menjual alat malahi." He, ulama sè afatwa haram harus kawal hukum itu. Karena di tahun baru, orang tua ini akan hendak menghadapi tahun ajaran baru, dengan apa mereka mau membiayai anak-anaknya? Maka harus kawal fatwa-fatwa itu. Nah, itulah Nahdlatul Ulama. Bahkan bâdâ dhân kaulâ, sebagaimana yang disampaikan oleh Gus Yahya Kholil Staquf itu, berkendara tidak menggunakan SIM hukumnya apa? Haram. Orang yang ta' andi' SIM berkendara hukumnya apa? Haram, positif haram. Kenapa? Karena itu membahayakan terhadap pengendara lain. Karena SIM itu legalitas. Oh, SIM itu kan cuma urusan negara. Sedangkan halal haram itu urusan agama, oh, jaga aja. Dalam kitab, ya Allah, Ahkam Sultaniyah. Napa nyamana hukum positif yang berkaitan dengan kemaslahatan ammah, itu hukumnya adalah wajib ètoro' ketika tidak bertentangan dengan syariat. Padâ bân orèng majâr pajek kendaraan. Kita mangkèn jur-jujuran bhâi urusan hokom. Napa hokomma majâr pajek kendaraan? Wajib. Anapa? Karena dari pajak kendaraan itulah nanti, dari APBN sè èkaghâbây jhâlân pas nyaman nèka èkala'aghi dari pajek ghânèka. Berarti mon orèng ta' majâr pajek, jhâ' tompa' sepèdana pèkol. Hadza habibun wa Musa kalimun wa mukhatib. Bukan, bukan Nabi Musa. Karena Nabi Musa nèka pangkaddhâ kalimullah, Khalilullah, sedangkan Ghustè Kanjeng Nabi Habibullah. Lebbi tèngghi ka'imma ra Khalil sareng Habib? Ya jelas lebbi tèngghi Habib. È dâlem kètab, ya Allah, ya Allah. Khalil bân Habib lebbi tèngghi Habib. È dâlem kètab Fathu Rabbil Bariyah, sarana, ya Allah, Al-Imriti, èdhâbuwâghi, napa, bâdâ Khalil, bâdâ Habib, bâdâ Sohib. Mon Sohib nèka, mon Khalil nèka, man fariha li farhika wa yahzanu li hazanika, wa man yafrahu li farhika wa yahzanu li hazanika, wa takhallalat mahabbatuhu fi a'dhaika. Mon bâdâ orèng, mon sampèyan senneng, orèng ghânèka noro' senneng. Pas mon sampèyan sossa, orèng ghânèka noro' sossa. Pas sadhâjâ, semua yang melekat pada dirimu, orang itu menyenanginya, itu namanya Khalil. Manabi Habib ra, ya tassa polè, "Wa takhallalat mahabbatuhu fi a'dhaika wa tufdihi bi malik," dia rela berkorban untukmu, maka ghânèka adalah tes, tes, tes. Dia rela berkorban untukmu, maka dia itu adalah Habib. Mon Khalil senneng, orèng senneng, abâ' noro' senneng, orèng sossa, abâ' noro' sossa, pas segala yang ada pada orang lain itu abâ' menyukainya, itu namanya Khalil. Tapè mon Habib, orèng senneng abâ' noro' senneng, orèng sossa abâ' noro' sossa, segala sesuatu yang ada pada ini abâ' senneng dan abâ' rela berkorban. Berkorban harta, berkorban yang lain-lain untuk orang itu, maka itu adalah Habib. Nah, di sinilah perbedaan antara Habib dan Khalil. Akhirnya, wa didduhu al-adu. Èdhâbuwâghi, mon èbâlik, orèng senneng, abâ' sossa. Orèng sossa, abâ' senneng. Berarti ghâruwa moso nyamana, al-adu. Moso. Berarti mon bâdâ orèng enga' ghânèka, berarti jhât la pon la ta' tapangghi errohna. Errohna jhât la ta' tapangghi. Mon errohna ta' tapangghi neng è dhunnya, neng akhèrat errohna ghi' ta' kèra tapangghi kèya. Biyasana abâ' bân tatangghâ sanèka. Madâjâ senneng, abâ' sossa. Madâjâ sossa, abâ' senneng. La berarti ghânèka errohna pon la ta' tapangghi. Mon erroh ta' tapangghi neng è dhunnya, ghi' neng akhèrat malarat sè tapangghiyâ. La nèka dhâddhi sampèyan coba nèka ghâbây okoran abâ' sareng olama, sareng orèng-orèng bhâghus, sareng è kèyaè, dâ' remma ra-kèra abâ' nèka. Èngghi abdhina senneng ra, abdhina ka olama senneng, kèng ta' ka sakabbhina olama, èngghi ta' napa. Abdhina manabi ka kèyaè ka'ènto senneng, ka kèyaè ka'ènto èngghi bânnè pas ta' senneng, tapè biyasa, ka'dinto bhârâng wajar. Cok, berarti kèng alèm ongghu. Beliau itu bisa mengemas sebuah ilmu pengetahuan dengan kemasan sè loco. Pokok loco kèng bâdâ èssèna, karena sakadhâng loco tadâ' èssèna sanèka lho. Mon loco bâdâ èssèna, berarti beliau itu ulama alèm ongghu, bisa mengemas napa? Bisa mengemas, napa, konsep-konsep keagamaan itu disampaikan dengan renyah, disampaikan dengan asyik. Bâdâ sè sowarana nyaman, enga' èlang kabbhi kètabbhâ. Kèng ghun nyamana kaman-kaman, ta' osa adu-gurundu kètab, gurundu kètab. Kanjeng Nabi ka'ènto lahir langsung asonnat dhibi', dântos dhimèn. Kèng ta' apèt-leppèt ghi' nyang ghulâ. Bhunten, Kèyaè, loros-loros. Loros terros, maksudnya kan èngghi sakadhâng mon parappa'an ya komo misal. Loros, tapè bilâ parappa'an tèdung, kèro misal, nèka masalah, Bu, karena bhâkal bâdâ najis neng èlem ghânèka. Coba sampèyan pastèyaghi dhimèn. Loros kè loros lonyo, adâ' ta', maksudnya jhâ' sakènga misal pas èsonnat dâ' ghâruwa, tadâ' sè èsonnat. Tadâ' sè èsonnat, jhât ghun loros. Akhèrra mèkkèr ghulâ, dâ' remma rè can ghulâ. Soalla masalah hokom can ghulâ. Akhèrra maso' ghulâ sakejjhâ' ka lem kamar. Ternyata è ghânèka pon la bâdâ pangasuh. Napa bâdâ pon pangasuh? Enten ta' osa asonnat, Bu. Èngghi karena Ghustè Kanjeng Nabi sè lahir jhât langsung asonnat. Pola mè' nèka bâdâ fenomenanya sekarang. Ternyata bâdâ jhât orèng-orèng sè bilâ towa itu dengan fenomena kejadiannya. Tapè nèka terjadi pada orèng mu'allaf. Mon orèng-orèng biyasa kan molaè ghi' kana' jhât ampon èsonnat, ta' èngghi? Oh, akhèrra potos neng è ghânèka, ta' osa sonnat. Karena tidak ada kotoran, tidak ada najis yang tersimpan di bawah kuluf istilahna. Kan anapa ma' osa sonnat? Karena di bawah kuluf itu bâdâ najis. Mon èkèbâ asolat nèka ta' sah. Akhèrra neng è kassa' osa sonnat. Mon lakè', mon binè' kè ta' osa, ka'emma binè' osa sonnat, ghâruwa adat. Èngghi orèng binè' osa sonnat. Èngghi orèng binè' osa sonnat, kèng ghulâ nyonnadhâ ana', ana' ghulâ kan binè'. Èkèbâ ka bidan, osa sonnat. Èghellâ'-ghellâ' bân bidanna. Ternyata ghânèka adat. Tapè nyo'on sapora, ghulâ ghi' ta' terlalu mendalam napa, mempelajari itu. Akhèrra, dân ghulâ nèngghu proses. Nèngghu proses èsonnat nèka dâ' remma. Enten ghun, jhâ' mungkin ghuru ghun iris sakonè' set. Apa maksodda jân ghulâ? Artèna jhâ' ètorot, ghuru adâ' napa? Oh, ternyata nèka adat jân ghulâ, kèng ghulâ masih belum mempelajari dan masih belum pengalaman soal itu. Karena ghulâ tan-tarètan èngghi, manabi masalah ilmu dân ghulâ jhât neng è Lirboyo ngajhi. Tapè mon permasalahan adat, permasalahan kemasyarakatan, dân ghulâ ghi' nol sakalè. Dhâddhi samangkèn nèka misalla bâdâ sè èpadâpa' ghulâ nèka bâdâ sè sala, dân ghulâ siap untuk dikritik. Karena memang dhâbuna, pasèra? Dhâbuna Al-Imam, ya Allah, ya Allah, Al-Imam Ibnu Malik sè ngomentari, "Wa huwa bisabqin haizun tafdila mustaujibun sana'iyal jamila." Jhât lakar la sè lebbi dhimèn è dâlem perjuangan itu yang harus kita hormat. Dân ghulâ serrèng tapangghi sareng kesalahan-kesalahan è dâlem dakwah, termasuk è compo'. È compo' ka'ènto mon bâdâ orèng matè, ta' ètalkèna mon ta' ètalkèn sareng ra-amam. Neng è masaran nèka, ghulâ ghi' bhuru dâpa', mon bâdâ rèng matè, ta' endâ' ètalkènè è kèyaè laèn, ghun endâ' ètalkènè ghulâ. Anapa ca'na? Karna mon ètalkènè ghulâ, bân ghulâ èpa-Madhurâ. Akhèrra rèng-orèng mantep. Tapè bân Pangèran ghi' ta' abit nèka ghulâ ètegghur. È compo' nèka bâdâ kapatèyan, lèn pasa. Lèn pasa akhèrra ghulâ pon la masiap talkèn-talkèn nèka èafallaghi bân ghulâ. Ternyata dâpa' ka tempat rèng-orèng sudah paham semua. Kalau mon bâdâ kapatèyan neng daerah itu, mon lèn pasa ta' ètalkèn. Mon neng ka'ènto ra-kèra dâ' remma? Ètalkèn jhughân èngghi? Lèn pasa ètalkèn èngghi? Ah, ternyata ghulâ marèksanè, pasèra ka'ènto sè molang bahwa mon è bulân pasa ka'ènto ta' ètalkèn. Nya'an orèng wali di setiap zaman itu satos, zaman itu satos, bah wali selamanya. Ka'ènto bhunten. Sè nyonnat otabâ sè akhitan Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto jadduhu, Abu Thalib, embana. Neng arè kapèng pètto' kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi, è kètab ka'dinto èjellassaghi Ghustè Kanjeng Nabi bhunten èkhitan sareng embana. Sèngghâ ka'ènto sè dhâddhi napa nyamana sunnah dâri Ghustè Kanjeng Nabi, ana' ka'dinto neng arè kapèng pètto' berkaitan kalabân bilangan pètto', èkèkaèn buku, ya Allah, Muhammad sang, ya Allah, Muhammad sang, ya Muhammad sè bânnya' èpojhina. Karna ka'ènto pon ngallè bab pon, Muhammad sè bânnya' èpojhina. Bân lowar biyasa orèng anyama Muhammad nèka. Bâdâ riwayat è dâlem kètab Al-Bajuri è dâlem bab akikoh. È ka'issa riwayat dâri Ibnu Abbas èdhâbuwâghi, "Idza kana yaumal qiyamati nada munadin." Paghi' neng arè kèyamat bâdâ malaèkat lok-ologhân. Dâ' remma lok-ologna? "Ala liyakum manismuhu Muhammad." Eh, sè nyamana Muhammad, ayo manjheng kabbhi. Manjheng. Ding la manjheng, pas dâ' remma orèng sè anyama Muhammad, Muhammad ghânèka, "Waliyadkhul al-jannah," ya. Ayo maso' ka sowarghâ kabbhi. Ghun ghân nyaman nèka, tan-tarètan. Oke. Riwayat Ibnu Abbas. Èngghi obâ ta' napa? Obâ. Muhammad Majid. Nèka usaha ngobâ KK, KK urusan naghârâ, ta' usa. Ta' usa, KK nèka urusan naghârâ, nèka urusan bân Pangèran. Misal ghu'-lagghu' neng mahsyar, manjheng kèya, manjheng, bân. Jhâ' nyamana Majid, lastarè tambâi Abdul Muhammad Majid sareng abdhina. Rebbhâi sareng abdhina sedekah, kana'-kana' yatim tello'an. Mè' pola bisa noro' nèka. Ghun ghân nyaman nèka, tan-tarètan. Di balik spesialnya orèng andi' nyama Muhammad, "Liyakum manismuhu Muhammad," manjheng sè nyamana Muhammad, "waliyadkhul al-jannah," mayu' maso' ka sowarghâ kabbhi. Èghiring maso' sowarghâ, tan-tarètan. Ghun ghân nyama Muhammad nèka. Usut punya usut, ternyata dâpa' ghân bâng-labângnga sowarghâ èsettop bân malaèkat. Èsettop bân malaèkat. Dujâ' malaèkat, dujâ' ma' Muhammad. Dan Muhammad itulah pertama kali orèng andi' nyama Muhammad Ghustè Kanjeng Nabi. Karena anapa? Jhân sè ghellâ'. Sayyid Abdul Muttalib anyamaè Ghustè Kanjeng Nabi nèka tidak ada contoh sebelum-sebelumnya. Lah nèka di antara spesialla orèng andi' nyama Muhammad. Torè manabi sè kasokan èobâ. Nyama ghulâ èobâ molaè sabbhân, pon. Ali Maimun. Ongghuna bâdâ Muhammad, kadhâng orèng bâdâ sè bâ-nambâi Muhammad Ali Maimun, senneng ghulâ. Kèng tèngghâl nèka urusanna ghulâ bân Pangèran, ghulâ ghu. Misal bâdâ panggilan, ghulâ nora' manjheng. Abdhina lastarè èobâ dhimen. Nora' manjheng. Lah, pas ngèssè'è ghulâ è compo'na Ji Lukman. Èseddhi'in Ji Laila. Perpa' nga' nèka nè, pas neng è adâ'ân ajungjung cè' nyarèngnga. Usul kè, kok. Adhu, apa rè? Ma' bâdâ ceramah èusul can ghulâ. Ghânèka usul can ghulâ. Ghânèka kadhâriyân penasaran. Napa, can? Ghânèka kan mon Muhammad nèka nyamana rèng lakè', kè. Mon binè', can. Lho, nèka can ghulâ. Mon binè' pata' nèng noro' manjheng kèya, kè, ghulâ. Iyâ, mon Muhammad lakè', binè' ghâmpang, Muhammadiyah, can ghulâ. Kèng ghun mon Muhammadiyah nèka neng Indonesia kan wah nyamana organisasi. Èngghi nyarè sè katasrep sè mustaq min Muhammad, Hamidah, Mahmudah. Pokok fadilhum bi kulli khair. Wa mu'ti kulli sa'ilin ya arhamar rahimin. Irhamna, irhamna, irhamna waghfir lana. Allahumma ya Allah, naddim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa dhilli wa asimna ya Allah minal bala wal waba wa ta'un wa syahdi wa syaitan wa sudur. Allahumma yassir lana ya Allah. Yassir lana intidama fi jamil umur dunya wa diniyah. Wa hassil muradana bil khair. Hassil muradana bil khair. Allahumma ba'idna minasy syarri wal asyan. Allahumma inna na'udzu min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ya muhawwilal hali wal ahwal, hawwil ahwalana ya sanihal. Ya kasiran nawal wa ya khaliqa jamil af'al, waffiqna li niyatil khairi fi jamil aqwali wal af'al.